Start come and a warn mi. Hear mi a tell yuh. Chatting start mek one bag a sitten. Cause watch yah now. TikTok, yuh know, dawg. Bag a people over. Memba nuff shooter mi have inna youth. Memba mi have people yah weh shoot big fi mi, yuh know. Mi have shooters weh pull up, yuh know, dawg. Nuh play, dawg. People see dat, yuh know, dawg. Yuh see mi, people see certain things, youth. And nuh everybody a go clap when yuh a win. And sometime unu a mek ego a get to unu, dawg. Humble, man. Dawg, youth. Cyaan mek it trick yuh, dawg. A man birthday in a couple minutes, or weh yuh call it, dawg. So mi a tell yuh, dawg, same thing coulda bloodclaat reach, man. A hear mi hear, youth. A hear mi hear. Mi hear chat mek. Who and who, Ray and Ray. And mi a seh, and mi never think inna miself seh, oh, dem bwoy deh a clown, man. Mi never pree dat, dawg. From mi hear dat, mi a seh, dem. Alright then. So serious dem a pree. Alright, mek mi low wi place gi dem. Simple maths, bro, cause watch yah now. Fi run place a nuh my. Come to yuh, brother. My world big, dawg. World big, dawg. Dat mi a tell yuh, some man ever waan go some place and sitten. So once, cause dawg, inna nuff place, dawg, a power struggle do something, dawg. Yuh don't even know, my friend. Mi deh inna place, dawg, and a power struggle a happen, cause wah? Man did deh. A man a artist. And di dawg dem surround mi when mi pull up. Man cyaan buy liquor, man cyaan dis. Man have a beam and foot re. Yuh see mi? Power struggle start happen, brother. A different reasoning start hold. First thing yuh hear, dem bwoy yah waan come tek over man place, re. Once mi hear dem chat deh mek, dawg, a lift mi lift up, dawg.